Nyob zoo nawb, hnub no kuv rov qab tuaj sua khaub os. Nag hmo ces peb txawm txawm pos nplej tag nrho puag pem no ces hnub no kuv tuaj sua khaub nawb. Hnub no yog 6 hli 26 nawb. Lub 6 hli twb yuav tag, kuv ua puas tau noj lawm os lawv. Cov khaub no hnyav hnyav kawg nkaus li nawb, ib leeg sua xwb, sua tsis txawj tag li os. Yus txob txob ces tsis muaj leej twg tuaj nrog yus ua li nawb, tsis muaj neeg xav ua li. Yus ib leeg tuaj ua xwb os. Tsis muaj neeg kam tuaj nrog yus txawv nplej li os lawv, tsis muaj neeg kam tuaj nrog yus sua nroj li os. Pov tau peb tug zog thiab ntiav lawv tuaj nrog kuv txawv tag, qhov no es zaum no sua khaub nawb. Hnub no kuv niam tsev Hmoob Pawg rov qab tuaj sua khaub dua. Nws zoo li no xwb tab sis nws hnyav hnyav kawg nkaus li nawb. Cov khaub no loj loj hnyav hnyav li kuv sua puag pem. Nag hmo txawm txawm txog pem no ces kuv thiab kuv tus me ntxhais wb sua los txog txij no ces hnub no ces nws mus yug nyuj lawm ces kuv ib leeg tuaj sua xwb zaum no. Sua qhov ntawm no puag nram hav khaub nrad os. Lawv cov es lawv ua thaum lub 5 hlis ces nws twb loj loj ntsuab xiab puag nrad xwb na. Kuv li ces kuv nyuam qhuav txawm hnub 6 hli hnub 24 na, ces no 26 ces kuv tuaj sua khaub os. Ces li ntawd na, kuv lam tso tso li no rau kuv tsoom me phooj ywg tau nrog saib ua ke xwb os.